Assalomu alaykum muhtaram millatdoshlarimiz. Turli tumanlarda yashovchi xalqimiz turmushunda ham yashayishinda bo'lgan qay bir voqealar ham yangiliklar bilan bu atna davomida sizni men Insof Abdulla tanishtirarman. Siz tatarlar topshirun qaraysiz bugungi chiqarilishda. Ulyanovsk kelgasinda tibakni iranuvchilar forumi. Ko'p izlarga, ko'p o'ylanishga, arxivlarda bo'lishga to'g'ri keldi. Оренбургның Хусейн Ямашев есімдегі кітапханасына бағышланған көргәзме. Планнарыбыз зор, идеяларыбыз көп, проектларыбыз көп. Алла берсе, біз барсында тұрмышқа ашырыға тырышырбыз. Түменекте қос қанаты сыдырдылар. Бик көп қазылар асырайлар бізді. Шонды семьялар бар. 200-300 қаз асырай біздің мұна. Бұлғар радиосы 9-шы милли музыкаль премиясын тапшырды. Бұлғыр радиосы «Милли музыкаль» премиясы бұйылда ұзған елдағыша тамашашысыз ұзды. Шылай болса да, ұйыштырушылар әр тамашашыға яқшы кейіп бұл әгітерге тұрышты. Татар дүниясында күн сайын бей көп яңалықлар, бей хисап шаралар ұза. Аларының мүмкін қадарын сізге жеткіру мақсатынан тапшыруымызда татар дүниясы яңалықлары. Бізге қалса әлігі яңалықлар біргіне татарында бейтараф қалдыра алмай. Татарстан Дәүләт Советында читтәге татарлар белән хезмәттәшлек итү буенча координацион совет утырышы узды. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, Россиядә татарлар санын саклау төп максатларының берсе октябрь-ноябрь аенда узган җанисәпне алар яхшы оештырылган дип бәяләде. Татарстан быел Россия төбәкләре мәктәпләренә татар теле һәм әдәбияты буенча 6 миллион сумлык 13 меңнән артык дәреслек тапшырган. Россиянең бүген 28 төбәгендә 1081 белем бирү оешмасында татар теле өйрәнәләр. Шул исәптән 24 төбәктә уку планы кысаларында бу 77755 укучы, 12 төбәктә факультатив дәресләрдә 2039 укучы, 18 төбәктә түгәрәк рәвешендәге дәресләрдә 4691 укучы. 14 декабрьда Санкт-Петербургта татар мәдәни үзәге ачыла. Тантанада Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановны көтәләр. Үзәктә заманча мультимедия җиһазлары куелган. Тавыш яздыру студиясе бар, китапхана фондын формалаштыру бара. Новосибирск өлкәсендә «Минем татар авылым» бәйгесе бара. Конкурста 8 татар авылы катнаша. Катнашучылар үз җирлеген тәкъдим итү, халык иҗаты, һөнәрчелек, милли аш-су һәм туган якны өйрәнү материаллары күргәзмәсен үз ишенә алган мәдәни программа, шулай ук бәйрәм концерты әзерли. Танылган тарихчы Дамир Исхахов 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Галимне татар конгрессы коллективы котлады. Исхахов тарих фәннәре докторы, күп санлы китаплар авторы, этник тарих һәм этносоциология белгече, Туган җир журналы баш редакторы, җәмәгать эшлеклесе. Казан федераль университеты татар телле реклам белгечләрен әзерли башлаячак. Әлеге программаны уку йортының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты оештырган. Реклама өлкәсендә татар телле белгечләргә ихтияҗ зур дип белдерделәр Казан федераль университетында. Төрле төбәкләрдә яшәүче татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында хөрмәтле тамашачылар сез дә җиткерә аласыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Без тарихта излебез. Ульяновск өлкәсендә төбәкне иранучыларның 6-нчы форумы әнә шундый исем астында узды. Быел ул узган еллардагы сыман үз майданчыгына йөзләгән тарихчыны җыймаса да, аның форматында шактый гына үзгәрешләр дә булды. Форум кысаларында борынгы Сөмбер ягының татар авыллары тарихы турында язылган китаплар арасындагы конкурска нәтиҗәләр ясалды һәм әле яңа гына басылып чыккан Сөмбер Ульяновск төбәге татарлары энциклопедиясе укучыларга тәкъдим ителде. Шулай ук буш көнне шарада катнашучылар киләсе елда Ульяновск өлкәсендә 4-нче тапкыр узачак бөтен Россия Сабан туеның күчмә символ билгесе белән дә танышты. Буларның барысы хакында да тәфсилләп Рәмис Сафин бәян итәр. 2015 елдан бирле уздырылучы әлеге форум мәгълүм сәбәпләр аркасында узган ел булмый калды. Шуңа күрә төбәк тарихы белән кызыксынучылар үзара аралашуга да сусаган, уртаклашыр өчен байтак кына яңалыклар да җыелган. Мәгариф ветераны, туган авылы татар Сайман турында китап язган Мәүлит ага Сәюков та ара ерак, бызлавык дип тормаган 260 чакрымны узып каләмдәшләре белән очрашуга килгән. 2017 елда ул авылдашы Рафаэль Әсәнов белән туган авылы турында китап чыгара. Китап өстендә без Әсәнов белән 3 ел эшләдек. Авыры бик авыр булмаса да
язарга тура килди, күп йөрүргө, күп излерге, күп уйланырга, архивларда булырга тура килди. Ульянск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Берничә ел элек җирле автономия һәр авыл турында да китап чыгару бурычын куйган иде. Эш матур башланып китте. Хәзер шуларның 30-дан артыгы үз китабын нәшер итеп, кем әйтмешли паспортлы булды. Ел башында бу басмалар арасында китапларда Төбәк тарихы дигән бәйге дә игълан ителгән иде. Ул Сембер татарлары энциклопедиясенең яңа басмасы чыгуга башлап оештырылды. Татарская энциклопедия бик яхшы проект булып чыкты. Бик яхшы. Во-первых, 400 якын кешенең анда биографиясы. Хәзер любой кешене әзмәс күренекле булды Ульянов өлкәсендә табасың. Бойток еллардан бері өлкенің татар тарихы, данлықлы акчуриндар нәсілі, Ояз Исхақының дусты һәм фикердәші Закир Кадиренің тұрмыш жолын иренуші, бірнеше китап авторы, тарих фәннәр кандидаты Рәмзия Вильданованың 18-19 ғасырда Сембір татарлары китабы бәйгеде икінші орын олайық болды. Я всегда думал, ну что, ну Сембір маленький татар, там был максимум 3000 человек, что там особенного было? Сейчас вот когда я узнала эту историю, вот, и вам всем говорю, нам никогда не стыдно за свою губернию, за свою историю, просто всегда знаете, что она у нас отличная, замечательная, лучше всех других. И нам есть чем гордиться. Сүзде юк, Ульянскида Төбәк тарихын һәм танылган шәхесләрнең язмышын ирәнү югары дәрәҗәдә оештырылган. Авыл тарихлары белән бергә гомум Төбәк тарихын язуда планлы рәвештә алып барыла. Шундый күмәк эшнең нәтиҗәсе буларак әле яңа гына Сембер Ульянск Төбәге татарлары энциклопедиясенең яңартылган икенче басмасы дөнья күрде. 1200 данәдә басылган әлеге китапка 1000гә якын язма һәм мәгълүмат кергән, дистәлегән фоторәсем урнаштырылган. Әлеге уникаль басма конкурста беренче урынны алды. Да, циклопедия язмаган кеше юк. Все авторы, как говорится, все авторы. Беренче тапкыр уздырылышы тарихи китап бәйгесендә катнашып, призлы урыннарга лаек булган китап авторларына оештыручыларның дипломнары бүләкләре белән бергә акчалата премия дә тапшырылды. Шундый бүләкләрнең берсе Шардаклы татарлары китабының авторы Найля Патиева белән Джамил Хакимовка да насыйп булган. Мәләкәс районының Филипп авылы тарихи китабын язучы Ирина Тилкин бүген Атнагыл авылында яшәүчеләрнең шәҗәрәләрен барлап, китап чыгару өстендә эшли. Әлеге басманы әзерләгәндә аңа айлар буе байтак архивларда эшләргә туры килә. Ул тарихларны Нижний Новгород, Мәскәү, Саратов, Уфа, Оренбург, Самара, шул шәһәрләрдән, и андагы краеведлардан, төбәк өйрәнүчеләрдән, алар белән җыела. Шулар белән Башкириядагылар бик күп булыштылар. Вот алар белән шундый заинтересованный кешеләр белән танышып, шул эшне алга алып бардым. Әйткәнемчә, әлкәдә татар авыллары тарихын язу эше уңышлыгына дәвам итә. Актив җәмәгать эшлеклесе Гөлнәфис Хабетдинова берничә ел элек туган авылы Мөси тарихын өйрәнүгә керешкән. Акча мәсьәләсе хәл ителмәгән, тик безнең менә ТОСлар буенча территориаль общественное самоуправлениелар буенча шушындый эшкә грант отып була. Менә инде быел яхшы гына әйтеп без аны кәвазгә төшереп карасак, макетын ясасак ул китаптан, аннары грант язырга уйлап торабыз. Ульянск өлкәсе эш тапкыр бөтен Россия Сабан тойын уздырган бердән-бер төбәк. Бу көннәрдә Сембирләр киләсе елның 17 июнендә Кабат ил күләм татар бәйрәме кунакларын кабул итәргә әзерләнә. Бүгенге форумда катнашучыларга һәм автономияның президиум әгъзаларына тагын ярты елдан булачак әлеге Сабан тойының күчмә символ билгесе тулпар атны да тәкъдим иттеләр. Ул хәзер Сабан тойга чаклы татар мәдәният үзәгендә сакланачак. Ульянск өлкәсенен Рамис Сафин, татарлар. Тере элемтәне саклап дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Ул Оренбург тарихи музеенда Хөсәйн Ямашев исемендәге татар милли китапханәсенең 115 еллыгына багышланды. Әлеге юбилей уңайыннан шәһәр музеенда тантана оештырылды. Экспозицияга килүчеләр көнкүреш әйберләре, фоторәсемнәр, архив документлары белән таныштылар. 2019 елда Хөсәйн Ямашев исемендәге милли китапханә өлкәдә модель китапханәләр булдыру буенча федераль проектта җиңеп чыгып, яңа буын китапханәсенә әйләнде. Кишеден уз хабарши без репортажа. Это хороший дел. До сих пор в городе, где проживает более 25 тысяч мусульманского населения, не было своей библиотеки. Еллар уза, гасырлар, чырлар, гади вакытлар. Тере элемтәне саклап экспозициясы Оренбург тарихи музеенең һәм Хөсәйн Ямашев исемендәге китапхананың уртак күргәзмә проекты ул.
профессиональ һәм зауқлы итеп оештырылган күргәзмәдә Оренбурда татар тарихы, мәгарифе, дине, мәдәнияте уку йортлары турында бик күп экспонатлар урын алган. С одной стороны, она очень современная, а с другой стороны, она настолько трепетно относится к историческим вещам, которые, в общем-то, из которых, наверное, и складывается эта история, и без которых, наверное, не получилось бы сегодня этой выставки, что такое вот удачное соединение новинок и традиций на сегодняшний день вот дало как результат такую замечательную выставку. Китапхана юбилеи оның дуслары һәм партнерларының күп булуын күрсәтте. Библиотека имени Хусаина Ямашева – это не просто библиотека, это излюбленное место всех оренбуржцев. В 2019 году библиотека стала модельной, библиотека стала местом притяжения как для юных оренбуржцев, так и для взрослых оренбуржцев. Залны тутырган яшләре белән дә, җәмгыятьтә тоткан урыннары белән дә тамашачылар, кытларга килгән кунаклар бу чарага аерым тантаналы төс бирде. Хусаин Ямашев исемендәге библиотека безнең театрның чордашы, бер вакытта дөньяга килгән ике шундый безнең тамашачыга, безнең кешеләргә, безнең татар халкына кирәк нәрсәләр булып чыктылар. Шулай бер-беребезгә ярдәм итеп яшәрбез дип уйлыйм. Монда заман белән бергә атлау иң алгы планда тора. Китапхана милли тормышыбызның үзәгендә кайный. Татар теле курслары, төрле кичәләр, очрашулар татар яшьләрен берләштерү дә булар әле эзләнүләрнең бер ягы гына. Беренче безнең эшләвебез инде татар кызындан башланды. Без мин андан инде бу елны икенчегә катнашып, иң сөйкемле кыз номинациясенә җиңеп, киләчәк елга инде безнең бик күп проектларыбыз бар. Аларның иң зурысы Оренбур өлкәсендә татар лагерен оештыру. Выставка это замечательная, удивительная, необычная. Юбилей елда нәтиҗәләр ясау гына түгел, ул һәр вакыт яңа идеялар һәм планнарны тормышка ашыруга адым. Бу көнне килүчеләрдән күп салды рәхмәт сүзләре һәм котлаулар яңгырады. 2022 елда китап фондын тулыландыру өчен миллион сумлык сертификат тапшырдылар. Китапхана дөрес юлда, юбиляр үзе дә шундый затлы. Вы задали такой тон, и теперь все библиотеки хотят быть такими, как наши библиотеки. Библиотека всегда является первым помощником автономии, причем во всех мероприятиях наш первый помощник. И действительно, не только вы получаете, вы гораздо больше даете. Мондый китапханалар, или без буенча да бармак белән генә санарлык, китаплары бер хазине булса, хезмәткәрләре үзләре бер горурлык. Добром, с мечтой храня живую связь, мы открываем новую страницу в истории библиотеки Имаша. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә үземнең командага Хөсәен Ямашев китапханәсендә эшләгән хезмәткәрләргә. Алар шундый барсы да тырыш, барсы да менә китапхана дип тырышып, янып эшлиләр һәм инде шуңа күрә безнең нәтиҗәләребез дә бардыр. Планнарыбыз зур, идеяларыбыз күп, проектларыбыз күп. Алла бирсә, без барсында тормышка ашырырга тырышырбыз. Күргәзмәгә беренче килүчеләр өчен экскурсия узды. Музей кунаклары Оренбурның беренче милли китапханәсенең барлыкка килүе һәм үсеше, татар халкының шәһәр һәм төбәк мәдәниятенә керткән өлеше турында белделәр. Күргәзмә февраль аена кадәр эшләячәк. Оренбурдан Фируза Абсаламова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Төмәнәктә кас канаты сыдырдылар. Бик күп казлар асырайлар бездә, шундый семьялар бар, 200-300 каз асырай безнең менә. Болгар радиосы 9-нчы милли музыкаль премиясын тапшырды. Болгар радиосы милли музыкаль премиясы быел да узган елдагыча тамашачысыз узды. Шулай булса да, оештыручылар һәр тамашачыга яхшы кәйеф бүләк итәргә тырышты. Башкортстан Республикасының Төмәнәк авылына булган сәфәребезне дәвам итәбез. Бүген Бабай утарына чакырабыз сезне. Бирдә республиканың күп кенә иҗтимагый татар оешмаларында бик еш була, чөнки төрле чаралар уздырыр өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган, мөхит тә туры килә. Без килгәндә Бабай утарында Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының туймазы шәһәре бүлекчәсе иде. Кас канаты сыдыру йоласына җыелганнар. Кызлар инде җыелганнар, Бабай утарының менә шушы кичкенә генә йортында туймазы
Ак Калфа Хатын-Кызлар Уйышмасының түрлі-дән-түрлі шаралары әлі-дән-әлі узып тұра. Бүгін, мәселен, олар қос қонату сыдыру еласына жиылғанлар. Бізді барық, көрік! Бұрынғыдан келген ғадет бошта қоз үмәсі аннан қоз қанаты сыдыру. Ауылларда қазір нәқ шундай уақыт әбіргәләп, жырлап бейіп үшләгәш, орғанны да сезмейсін, көңілі де. Бік көп қазлар асырайлар бізді, шундай семьялар бар. 200-300 қаз асырай біздің мұна Эльвира ханым Гумерова. Аның қазларын үйден келіп алалар. Хәм ол бірсіндә әрәм-шәрәм етмей міндәрләр. Міндәрләр ұжы, ол енді ұжы язылған, кімлерге міндәр ясарға. Бұ түмәнәкті. Түмәнәкті. Қызлар, қоз қонатларының да язмышлары түрліше. Міне, бұ қонат енді тек мәк мойларға. Әміне, бұ қонатлар білен, біз үйден сібіребіз. Шулай. Эй, әхирәт кейләрем, бүгінгі бәйрәмнің тағын бір матур еласы бар бит әлі. Сәтні еларға бай. Міне, әлікке заманларда үмеде яс қызлар болса, бігеректе көрші ауылдан ұтармаға келген қызлар болса, оларның қолына шушындай қуазының құйрық ұшындағы матур енін тұттырғаннар да, тышқа урамға шығарғанлар. Қапқа түбіне. Қапқа түбіне. Қаршысына бірінші болып, ненді ират өшірі, аның болашақ тұрмыш иттәші шундай бола дегеннер. Әділені урамға ұзатқан орада пұшмақтан сыдырылған қоз мамығынан кесалған порлы міндерлер, йостықлар, бәби міндерлері де шықты. Олар юмшақ қына түгіл, бош ауыртуларында боса екен. Ул арада Әділ Әдәкірді юлында Оғали баба ұшыраған. Оғали бабан көбік тұрыш, 70 түрлі хүнәр есі болашағы екен кеукей деп қоршы алдылар аны. Оғали бабай бік матур етіп жырлы да екен әлі. Ағы жарылақтар шауылабыша. Сыдырлы біткен қонатларыны қызлар су бойын алып барып, екінші елға да хұжаның қозлары көп болсын деп тілек тілей-тілей шешіп қайта. Қызлар қоз қанаты тұратырға кеткен орада, мұна шушы жылы миш янында біз тәмлі құймақлар пішіребіз. Қоз құймағы деп аталайынды бұ. Түрлі күші түрлі ше асай, әменінді өзім фәқат манны біләнгіне пішірем. Башта жылы сүт, жылы сүтке манныны салып қоям. Анан жібігеш, әзірек тұрғаш жылыда әзгіне шүпіре жіберем. Шүпіре салғаштың енді қабарғанын күтіп тұрам. Шынан ол қабарғаш енді, қабарып шыққаштын, яғадан аны ішлейім. Юмырқа салам, тұз салам, әзгіне шей содысы жіберем, қабарсын деп ішлегештін. Міне шошылай матур еттіріп қабарғаншы, біз енді аны тағы жылыға қойып тұрабыз. Тамыйкен. Тейкмәкіне сындыруының да өзінің еласы бар. Тейкмәкіне бір вақытта да пішақ біля кесмейлер, мен ашушылай қол біля сындырамын. Әне, бірам әш пішара, уақыт, тәмлі етіп. Мен де болыштым әнеге, бірам әшлер ясарға, өзің әшлер кәштемнен, керек әшілі пішарға. Олға таба да бірсінен бірсі тәмлі милі ризықларыбызыны пішіріп, холқыбызыны сыйларға ясын сізге, хәм ердемге мен ашушы Кукмары сәуде маркасының тобасы келер, оны бүгін бүләк етіп, сізнің Ақ қалфағы ұйышмасына тапшырабыз. Рахмет алыңыз. Рахмет. Европейское качество. Экологически безопасное антипригарное покрытие. Длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8-800-333-93-45. Инде Бабай Утарының екінші залына күшәбіз. Милли күлмәкләр кейіп басқан қызлар Хоманда Шул, қос қанаты еласында қатнашушылар. Бір ел әлік туймазы мәржәнләрі деген ансамбіл бұлдырғаннар түрлі бәйгілерді қатнашып, жиңулерді яуларға үлгіргәннәр. Біздің бітәлі ұнықларыбыз өсіп келе, балаларыбыз бар. Аларға өзі біздің татар халқының ғұрыф ғадәтлерін, елаларын мирас етіп тапшыру үшін, татар ғайләсінің дәрежесін көтеру мақсатында ұйышқан. Ұйышма бұл. Рәхәтләніп ішлерге, ижат етерге мүмкінлік тудырған Фәнир Ғалимовқа зур рәхмәт дейалар. Біз де түмәнәктен Фәнир Ғилмәддин ұлы білен ұшырашым екете алмадық.
Бабай утары идеясы ешіл үзенге барып қайтқаш туды деп сөйләп кетті ол. 2016 елда түзі башылар, 2017 елда бірінші ұқ бұйы татар ауылары сабан тұйын ұздыралар. Береді қазір сәләтінің Башқұртыстандағы базасы орнашқан. Жәйді ауымында үш үшер олан қабыл етелер. Бүгінде бабай утары өсіште спорт майданшықлары түзілі. Бешінігім бар. Хәм мұна шушыларға тарихты сөйлеп қарайсың, олар оңны алмайлар сөйлеп кіне. Хәр бір әйбіріне татар тұтмай шамбай дегені бір бар бейді. Мұна шушынан башланғаны шыл, шушы оларының құлларына тұттырып қарауы. Хәм енді екі оңығым менім ұлылары жегітілер, олар шушы іште нық актив қатнашып, бүтін ішлеріне ішлеуші шолар мұна бұлдылар. Мұна шушынан енді келе башладылар, мәктеп балылары келе башладылар, ұлықшылар келе башлады, тирияқтағы қонақлар. Хәм енді оңыла, менім енді оңынадым, бұл бік кереге бір екеніне. Сөнкей біз өткені бік сағынабыз бейді. Әмінде келіп кіші өзінің өткенін көре. Ғымымен төменек ауылын яшәту үстіруге де зұр үліш кірті Фәнер Ғалимов. Крестьян фермер қужалығын жетәкле қымыз жетіштірәлер, шешәлер, уралар. Ауылының 20-ге яқын кішісі үшілі деген сөз. Алға табада нәтижелі үшілерге, милләтке қызмет итерге яссын. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Башқұртстан Республикасы. Болғар радиосы 9-шы милли музыкаль премиясын тапшырды. Тамашашылар әлігі тантананы онлайн форматта қарай алды. Елдағы шәлігі шарада популярды жүршілер қатынашты. Шулайық, яш жүршілер қойнар хит проектында жеңіп шыққан яңа ізлер біленде танышалдылар. Болғар радиосы милли музыкаль премиясының мақсаты – халық көңілінде өз орынын тапқан жүршілеріні, әм жүрларыны барлап алтын фондқа кірту. Бұйылғы алтын елдіз кімлерге ілікті? Эльвира Хысниддинова сюжетінде. Әзірлендік, яңа киімнер, яңа бию, мені дұлқынлана мәзірек қолларда қалтыры, шынки нешік группа білен нешік келі шығар біз екен деп, мені шушына ойлап отырам әлі. Грим бөлмелері сәхне арты ғүш келе. Бір бөлмедегіне тынышлық, жыр авторлары өзара ғәп құйырта. Жырның ұлғышлы болуында халық мәхәбәтін яулауда, оларының үліші хишіксіз зор. Мен 6-шы премияда болғаным, мен 9-шы тағым. Шумный бахтелек. Днем Гүлнара Сабирова Шегіріне жазған «Юғалтасым келмей» деген жерім халық бәкім қатерледі. Оны бірінші мүртебі сахнеден салават башқарған дейі. Маңа мұндан ашым келмеге бір 20 елар бұған дейді. Тонтананы елдағы Шабылғар радиосынан Илфар Кәримов, Рүстем Ғайзуллин һәм бұйыл бірінші тапқыр «Иртәңгі шәй» қойнар хит тапшыруларын әзірләуші Илвира Вилдан алып барды. Жыршыларына 30 номинацияда бөлекләділәр. Қойнар хит жеңушілерінен қола. Ел дәвамында Бұлғар радиосында еш сұралған һәм халық көңіліне кірген жырлар үшін алтын елдіз сыны тапшырылды. Үшінші тапқыр шушы премияға лайық болдым. Шының білән мен ғұрырланам. Үшінші тапқыр да үшісі де өзімнің язған кейге. Бұл елі сөз авторыда өзім боларақ қатнаштым. Рахмет. Ну, жырларының кітем яқшысын, мұңлықсын. Ақ дейіп жаңадан, мұнамыннан пирамидадан шыққанда жырлы-жырлы шығып кетерлік болсын. Милли музыкаль премиясы бұйыл да ұзған елдағы ша тамашашысыз ұсты. Шылай бұлса да ұйыштырушылар әр тамашашыға телевизор экраннары, Бұлғар радиосы кеңліклері әм интернет шілтерлері оша яқшы кейіп бұл әгітерге тұрышты. Білгілі бұл онлайн форматта ұсты. Бұйылғы премияның тоғын бір өзінші әлігі олып барушылар 2 мейданшықта ішіледі. Бірсі оның пирамида залының зур сәхнәсі болса, екіншісі біріде олып барушылар үшін ойрым мейданшық құрып қойғандар. Узған ел онлайн концертіне орташа 600 мың кіші қораған еді. Тамашашылар арасында айфон да ойнатылды. Бұйыл да әлігі традиция дәвам етті. Бұлғар радиосы туры трансляция барышында айфон ойнатты. Мұның үшін ой дәвамында радиотонлаушылардан милли сөзі білен СМС хабарлар қабыл еттілер. Географиясы да бік күн болды. Қатнашушылардан Қазақстан, дейсіңмі Эстония, дейсіңмі мен ашылай СНГ Европа елдерінен, Россияның бік көп түбәклерінен ойлаушылар болды. Ұзған ел 5000 тамашашы арасынан өзлерінің телефон номерін ойлаған өзінің жеңішіміз Самара өлкесінен еді. Бұйыл бәхет күнге ел майыр, біз енді текшіріміз ашықтарымыз ала берсе. Алло, есенмісіз? Есенмісіз? Неше халдарыңыз? Яқшы.
Біз қойы шалтыраттық, сіз қойсы районның қойсы шағардан хем есіміңіз? Мен Башкириядан, Зиянчура районы, Флорида есімлімін. iPhone 12-ні Башқұртстанда яшаушы Флорида есімлі тамашашы отты. Бұл күнні һәр кім үшін бейрәм рухы, бейрәм кәйіфі еді. Татар эстрадасы легендасы деген номинацияда бұл ел көптен түгіл 80 яшын тутырған Татарстанның халық артисті Мюғыл Ғалиев бөлекленді. Былғар радиосы Милли музыкаль премиясында яңғыраған жырлар Алтын фондқа кірешек. Мұңа істеп радио яжыршыларыны танытуға да өз үлішін кірді. Эльвира Хасынадинова, Татарлар, Қазан. Бүгінгі мен ашулар, құрметті тамашашылар. Біз сіздің сұрау тақдимлеріңізді көздеп тапшырамыз. Бір ғана хат шалтыратуларыңыз да ықтибарсыз қалмай. Жіберген мәлімет һәм видео жазмаларыңыз үшін зор рахмет. Ер жырларыңыз емін болсын, хабарлашып яшейік.